Каҫал тӑрӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлесси те кал-кал пырать. Республикӑра хальлӗхе 245 пин ытла тонна сенаж хатӗрленӗ пулсан, вӗсенчен 14 пинӗ Комсомольски тӑрӑхӗн. Луч хуҫалӑхра кӗске вӑхӑтра выльӑх апачӗ хатӗрлесе пӗтерсе вырмана тухасшӑн. Малтан ҫар ҫынни пулнӑ. Унтан 15 ҫул автобус водителӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ вара комбайнер. Виталий Шорников паян Луч хуҫалӑхра сенаж тунӑ ҫӗрте тӑрӑшать. Ну, эпир ялта ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа пирӗн ялта ялти пурнӑҫ пире ҫывӑхрах. Ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пире кӑмӑллӑрах. Вӑхӑтпа кӑна, вӑхӑтлӑх ӗҫ кӑна вӑл. Ҫураки те, ҫулла та вӑл. И хӗлле эпир уже пушанатпӑр пӑртак. Ҫавӑнпа пирӗн ҫулла йывӑра чӑтса ирттермелле. Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ теҫҫӗ ваттисем. Тимӗрҫкассисем те пӗчӗк вӑйпах пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Хуҫалӑхра 28 ҫын ӗҫлет. 1070 гектар ҫӗр ҫинче выльӑх апачӗ туса илетпӗр, чӗш тырӑсене туса илетпӗр. Пирӗн хуҫалӑхра пурӗ 370 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх. Вӗсен валли сенаж пин тонна хатӗрлетпӗр. Унтан силос 3 000 тонна хатӗрлетпӗр. Ҫулла хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Частарах выльӑх апатне туса пӗтермелле те вырмана пуҫӑнмалла. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ вӗсем. Техника паркне ҫӗнетни те ӗҫе хӑвӑртлатать. 34 ҫул руль тытакан Юрий Шеверов ҫӗнӗ тракторпа ӗҫлеме те кӑмӑллӑ пулнине калать. Кивӗ техникӑсем час-час ванаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, ҫӗмрӗлеҫҫӗ. Ну, кӑсем ӗнтӗ чӑтӑмлӑрах. Кивӗ техникӑсенчен ҫӑмӑлрах ӗҫлеме вӗсемпе, удобнӑрах. Кабинӑсем те комфортнӑрах ӗнтӗ пӑртак. Тимӗр-тӑмӑр ӗнтӗ ҫӗмрӗлмесӗр пулмасть, техника ҫӗмрӗлмесӗр пулмасть ӗнтӗ вӑл. Запчаҫсем ыйтсан ӗнтӗ сразу илсе параҫҫӗ. Кунта районта пулмасан хулана Шупашкара тухса илеҫҫӗ запчаҫсем, вӑхӑтра тивӗҫтереҫҫӗ запчаҫсемпе. Икӗ тӗш тырӑ, пӗр выльӑх апачӗ пухмалли комбайн, виҫӗ трактор, ака ирттермелли комплекс, икӗ сеялка, дискатор, сирпӗтекен тата тасатакан хатӗрсем, курӑк ҫулмаллисем, пресс-подборщик тата ытти те. Луч хуҫалӑх паркӗ ҫулсерен пуянланать. Пурне те патшалӑх тӗревӗпе усӑ курса илнӗ. Пирӗн район ытти районсемпе танлаштарсассӑн техникӑна ҫӗнес енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнать республикипе. Пилӗк ҫулпа каласассӑн, танлаштарсан процентпа илес пулсассӑн ҫак техника мӗн чул ҫӗнетни пирки, паллах, вӑл Кама пулать пӗр 20-25 процентран кая мар. Унтан та пысӑкрах пулма 30 процент пулма пултарать кӑҫал илсессӗн, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем питӗ лайӑх усӑ курчӗҫ ку енпе. Сӗлӗ, тулӑ, урпа, вика хутӑш пӗр уйра ӳсет. Выльӑх валли техӗмлӗ апат тӳрех шӑтӑка каять. Анатолий Егоров механизатор ешӗл массӑна пусӑрӑнтарса тӑрать. Атте те, анне те колхозра ӗҫленӗ те, хам та колхозрах ялта пурӑнап тесе шутланӑ та таҫта кайма шутламан. Ачана ӗнтӗ хампа пӗрле мӗн пӗчӗкрен сӗтӗрсе ҫӳренӗ те ҫуллахи вӑхӑтра пулӑшкалать ҫавӑн пек тракторпа ҫӳреме. Хам сӗре уборка вӑхӑтӗнче пит ӗлкӗрсех каяймасть виҫ техникӑпа та. Вот ҫуллахи вӑхӑтра вӗренме кайиччен те пулӑшкалать. Анатолий Витальевичӑн Дмитрий ывӑлӗ ешӗл масса турттаракан уя тӳрех диспа сӳрелесе пырать. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта люцерне акса хӑварасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.